Ketheka na ngucokerie nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwona kanya ga kwatana baatu ki ndeto cia Weru thaa 7 cia tariki 6 mweri jwa 3. Mbetwa Winnie wa Kinyeru, karibu sana. Tukiambiriria ni ati mbeu mbithi ba kuma ntere cia Igembe ibaicumiritie na kureana na ndeto iria ciutamba ati kwina mucemanio jungi jwa yuthi yubangiri tariki 16 cia mweri uyu kienine kia Maua Stadium. Bari wa ndeto iria ciutamba ingutu ati bo ibacemanirie na Gavana Kawira Mwangaza giutati na mucemanio juria jubangiri ntere cia Maili 3 ntukune o ii. Mbeu mbithi bai barutite mankania ati bakethira bagita wa Munyoro nontu Rais William Ruto na kwonekana yaka no ethirite akionokia Gavana Kawira Mwangaza. Marion Karugi na twambiririe na riboti iyo. Mbeu imbithi kuuma Igembe ni baciumirite kureana na riboti itite na mbere utambua mitandaone ati gukethirwa kuri na mucemanio jwa nthuki imbithi bonthe ba Meru tariki 16 mweri juu kianine kia Maua. Ayuthi baa bari wa mucemanio juria bakumenya ni jwa Maili 3 tariki o iu aki, na baria bautambia ntumiri iji bariwa nika bautumirwa buthuku kenda kwangaratania mucemanio jwa Maili 3 juria jwitie antu bonthe ba Meru. Menya kwi mucemanio jwabwithitwe i vijana bikai au bakiuga mucemanio i Maua ikethira juri. Uti mucemanio ukethira jwi Maua, mucemanio jwa tukumenya ni jwa jukethira jwi Maili 3, jwa jwi na ngwataniro ya Meru, jwa jwi na Meru bonthe, na jwi tukuromba antu bonthe batirimane kuo, kenda Meru imenya kwiliva, na Meru imenya kwithira ikiaria na urumwe, na imenya njira iriku betite. Lakini mucemanio jwa jukethira jwi kuu, i kinyume na sheria, riu natwi tukaroma against juo, na jutiendelea kuo, na baa nabo bociita kikali, ibaete botumairwa ni ngavana uu wikuo, uu impeachitwe already. Batwi tukua muyuthi onthe ukenda kwariria mantu ya yuthi, neere bangi ba Meru bonthe na be Igembe bonthe, lakini ti beeta utuku gi Kawira, beya kuua mucemanio Maua juri. Kawira urakumenya mucemanio jwi Maua, baatwi tukumenya i Maili 3 jwa jwi na atongoria bonthe ba Meru. Kumenya Kawira Mwangaza nubangite utransport antu kuuma Isiolo County, kuuma Laikipia, ubareta kuno, ubeta ayuthi ba Meru. Antu baria bakeya kuno, baatwi tukwenda antu baatu ba Meru bamenya uti muyuthi o Meru wina divergent agenda ekubwithi mucemanio yungi yu contrary na juria jukethira juri Maili 3. Na baria bakeya kuno, baatutirima nontu itukumenya ibo bakethira bari andui a maendeleo ya Meru, ibo bakethira bari andui ba ngwataniro ya Meru iria tukwenda kundeclare tariki 16. Kawira, nwetere youth bathatu, wabailiva, wabera abeye bacenje mucemanio, bayurete Maua Stadium bawe youth. That is not a Gen Z forum. Ambwe bau ni antu baenderie kiu kio nau, na mucemanio uyu twina you as Meru community, kana twi youth, kana Gen Z. Mucemanio uyu mwaki, yura ywi Maili 3, yura ywi yo kubangira Meru. Ni baugite Rais Ruto niwe withiritwe akionokia Ngavana Kawira Mwangaza ati kaumetene, indi tariki 14 akeya kumwonokia ringi, na urumwe bakathamira wa Munyoro kana rutere ruria na thirikari, nontu batitikiria kuria kiri thirikari ikubainyiria. Issue iria ii kotini, itukumenya it's not a matter of judiciary, thaa ii mantu ya raisi. Wengwa narungamire na arauga ibo basavire Kawira. Na uwite umwe ita yeri, na Kawira be kiathone kimwe. I tend to think either Machakos kana Nairobi, arauga i president omwonokerie. Kwina some allegation. Tariki 14 ukia gutwikika president wacokia Kawira Meru. Kabati gukairairwa. Iko twitite akwendi. Ukia kutha Kawira acoka, nontu bo raisi. Riu ikaende, kaende. Okolia irio cionthe uturaga kuthithia Meru, twacirungamia. Nontu iciaingirwe na tutaigua kinya ntuku imwe cikirwa ciucokua. Iu cio utumira ukacia antu betu ba Meru, despite kuthanua billions, utransform Meru County. President Ruto, twikwira u, you either choose Meru or you choose drama queen. Kabisa. Simple. Kabisa, kabisa. Ibo wake tukwira mantu meli, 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 one, two. Either you choose drama queen kana Meru. Kabisa. O choose drama queen, ukeya Meru. O choose Meru, reka drama queen aane boya. Twebelerie Kawira. Oro twebelerie Kawira Ruto. Meru kweli kabisa, si hatutakutaka. Wao tekinya Meru ku. Sisi tutaenda wa Munyoro, Kama ngavana Kawira ataondoka, tutume kuria thirikari tukaririte, si twaenda wa Munyoro, turita kuo, twite kana twite. Na bwonka MP kana MCA utusupport antu betu Meru County, twona amani, twona ngavana umoya, utusupport mucemanio tariki 16. Wenthe no peu. Mucemanio wa tariki 16, tutifanditwi wa Munyoro batwi. Ni kama leaders wa youth ndio tumeamua kuketi chini tuone venye Meru itaendelea. Sasa kutwira ati ma MP betu na ma MCA betu kuua ati itufanditwi wa Munyoro, rekeia urongo. Batwi twenda Meru igwatanira, and that is our only aim. Ta youth betu ba Meru. Riu kuuga ati itufandi wa Munyoro, itukwethia, itukwethia. Batwi twike wa Munyoro nontu that is the only person mwenye anatusikiza kama wa Meru. Lakini Ruto akitusikiza, tunaingia kwa government. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua. Tugita mbere ni ati mbeu mbithi mwanya mwanya kuuma nteere mwanya cia kaunti ya Meru ibaciititie ati bakethira betongeria mbeu mbithi bangi ki mucemanio juria jubangiri tariki 16 mweri juu kienine kia Maua Stadium. Bari nuria wari ngavana wa baili wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi utikonetie mbeu mbithi na rabakuua bo baitongeretie bongwa ibo kenda utiri bakwithira bekombwa kauntine ya Meru. Twaugire aja, twauga ati nontu tukwigua political formations kana antu baria bena political interest bekirite mucemanio jungi Maili Tatu, natwi twauga ja antu babethi, twekira jungi jwitu nontu twina a separate interest na baria bekuria. Ntariki 16, ontu mucemanio juria juthithitwe Maili Tatu ijukwaria mantu jamega, inya twi tujenda, indi jatitwegie. Batwi tutiku need any resources cia mobilization, nontu kawaida itwi tumobilizagwa. So for this time, batwi tukaimobilize na twi tayari, nontu itwi power. Youth power. Power. Youth power. Power. Nontu inya iji itwire igitumika buthuku, igitumika ki maandamano, igitumikaga riria antu bakwenda ku maintain positions ciao. So this time, twina agenda nontu nthuki mbithi thaa ii no iku face the largest plant ya the economic situation iria irio Kenya iria ya ngaratani. Ana baba, nthuki iji yonthe ukwona guti ngugi. Na iki nontu tukuga randi, guti mantu ja political liberation inethirire 1992. Liberation iria twinayo thaa ii ni economic revolution. Youth, jobs for the youth. Na march yetu, nontu it is a march, it is march and we shall be marching to where? To Maua Stadium. Na march yetu ikenda antu bonthe batambua thina cietu. Kibanga mantu yo, batitwira, batitu involve. Nontu batubanga yetu batikwenda tubanga. Riu ari, twikubanga mucemanio 16, itukwona kwina mucemanio jungi jwabangirwe, na mbica cietu cianjirie utumika. Na ibio nontu nkuuga gintu kia mbere, baa twi vijana, we are demanding kwa respected. Lazima twi vijana tuewe heshima riria riri rietu. Lazima wone vijana ni antu na bena uwe. Ti lazima gutwike twi vijana no turome independently, tukauga buu ibu tukwenda na buu ibu tutikwenda. Ti lazima tukiroma gutwike ing'ani o tutumite ing'ani o twirite tuwe. Baa tukiaria, twaugire mantu jaria jaumite nkorone cietu na jaria twamuite kurita ngugi turi antu bamwe. Mucemanio jwa Maua Stadium, juria jubangi i nthuki imbithi, jutijite o counter any meeting iria ibangi ni akuru kana i nuu ka impeached governor, batu mucemanio jwetu ijwa purposely for the youths of Meru County. Na kwou propaganda iria ikwenea ati mucemanio juu ijwa muntu fulani, i muntu fulani ugwithia mucemanio juu, atuge batwi twi very independent ja youth ba Meru County. Na batwi bakuga bete mucemanio ya kundikiria position ya politics cia Meru, na youth tuti involved. Kwou youth batwi twina position inya batwi, na antu baa bagukuraria siasene. Kwou itubati ku make sure ati twina succession politics. The youths of Meru are tired gwita micemanione kuthikira. There is nothing for us without us. Utitubangira mantu methene na tuti methene iu. Gugatwika gwikio bukubanga gitwegie, itwithire twi methene. Na kethira tuti methene, kiu gititwegie. Na tukethwa ntuku iria tukethwa tuki launch, turue youth declaration. Youth, tukabwithia declaration inene mono u Sunday tariki 16. Tukethwa tuki launch movement ya vijana. Na itu call upon all the youth ba Meru, tafadhali, tutirimane au, twikomboe, twi twingwa, nontu uti ungi ukeeja utukomboa. Mbere ya youth betu ba Meru County, twatumirwa ibuthuku kana twatumirwa gisiasa kuthukangia mucemanio jwa youth. Kwou ayouth ba Meru County twibwarika bwinthe, regardless of your political affiliation, ukethirwa wina aria uri, uwe wija mucemanio ya youth, tumbe kwaria mantu ya youth, no twitha agenda yetu ni agenda ya youth. Antu baria batwire utongeria tibethirwa no bo bagatucontrolaga iria siasa cietu cia Meru igeta. Kinya batwi ayouth ba Meru County, twina say ekuuga siasa cia Meru County igeta na this direction, na igeta na that direction. Ni ma ayouth betu? Ni ma. Batu tutitikirwa gutumirwa buthuku, nontu iturejire kumenya batu riria tutumirwa bwega, ithaira tukwenda kurebrate mwanasiasa kuuma ki side imwe ki ingi, iria tukwitwa batu ki maandamano, iria tukwitwa ki those political affiliations. Na iyo tukuuga thaa ii, kiria tukwenda i ngwataniro. Tutikwenda utumirwa ringi kwa bloggers, thaira muntu akwenda kura ke atumira vijana, batu turiuga tutiutumirwa ringi kamwe. Kana nata bukuuga vijana? Batu itunoi na itunoi, na nindi thaa ii ukia kwailia, kinya bamwe betu ibaicumiritie kenda baumba kuromba kura 2027. No ka tukuibanga pole pole ya youth. Monka tu make sure tukomboa inchi yetu, tukomboa kinya county yetu ya Meru, monka tone biria tukwenda ya youth ba Meru. Ona inya nyuma ya minista wa urimi Mutahi Kagwe kwithira agitumiria mauri ja Meru ya kimera kia miraa, abiashara ba kimera kii kia miraa kuma nteere cia Lari baicumiritie kwithira bakiuga mauri ja noka yari nthi, na untu buu ibutuma bakethira bagieta mbere na kuthinika uturone bwoo. Kinya nyuma ya minista wa mantu megie urimi twe Mutahi Kagwe o amwe na mbutu yake kugwatanira na kuuga ati miraa niongerwe maguri, na indi mwanka thaino arimi o amwe na biashara kuuma nteere ino cia Igembe North bebumiritie na kuuga ati maguri ama matikuthingatirwa, no indi maguri ka makuthuka mono nkuruki, bakirigwa indi na ata bautetheka. Miraa twerwa tukomeanga twandamane, itundu giakinyire 300, turorerwa 500 mbere. Thaa ii itundu i 300 rithagie mucumari agwirwa ugaondrwa i kindiki. Ugwibwa? Indi turenda kumenya kethira itithirwe TV-ine, na nana gicumari i 200 abe buterua ari igoro ibatugitire ringi. Uria cenjetie nombi. Ugwibwa? Urua itwaerwa price ya miraa. Akerwa baba baandikire price ya miraa itakiba bakwe. Bwe buraluka. Itumi, uya kwitha gututhumba sindika. Nontu miraa ni kumia gatero kumite na munya. Na litro na ira twira akathiria magate. Ona, nontu miraa keri inya guthu zaidi na inya yokwete kuona mbia thaa ii. Ikara bairekie baigua bakongela mbeca. Inya kayucoka thaa ii itundu kii. Thaa ii, gitikwona o kwa mugura, nukwigua gitikwona kinya, kukuua kinya thiringi 10, ndi batu thaa ii twinyikilite, thaa ii ka antu bakure inya utheri miraa ekwa thaa ii, ekubwithia mucemanio, batwi utiri, uu turatethuka no bugari, ontu miraa noka iwite, na thaa ii noka iri nthi piu, ndi batwi uti bu turatethuka no bugari, nanga makatero yakaubela yonthe ya miraa. Kuma tugubwithi mucemanio miraa, uti mwanya yonekanite. Ega mantu kwandamana, no mauria aya yaku ya kugura miraa na antu bakerwa mantu igaga ngana ura utike we ua. Mantu atiri ya miraa. Ugure miraa no abati kugura wa kwenda. Ii uti bungi kua ui. Bariuga bo kira gitigire i thirikari irwe na makatero maa makuria mbeca cia arimi ba miraa, nontu ibo bakubathiria na ibo bautigira bainyirikite bari arimi, o amwe na biashara banini. Kateo ciu ciareterwe i munya na linturi icio cituthukitie miraa yetu bwana. Becietha ciabo tubwithirie kathea baguthukia. Indi bitu kuromba raisi akiuga ya gugwetu Miru. Turiendere yitethirwa kuruta kateo ciu cionthe cii nau. Kenda tumia kwaraniria nwe kakeya miraa yetu ithuki utwira atende. Indi bwana untu bwa maana itubwithirwe miraa yetu na ara makateo ciarutwe. Eye na e salama kenda tumia kwaraniria nwe. Tugita mbere, nteere ingi ni ati kieni kia mwingi kia Isiolo kiria ki taunini iu ikigite nkucanio gikundi kia Apa Community, kiria kwa kaita ka miaka 30 kithiritwe kilwamirite kieni kii gikuthete kiria bakuua ni eria ria abithaa ba kaunti iu kwenda kwiukia kithaka kio nende ibethirite baituma matheta yo bakiuga ibakwamukira imakania guti na kuuria akari maoni kana kinya maabithaa ba kaunti kwithira bebamanyamaria no baithukira nende mwingi bakwenda uchunkuni bwa rua weru kwithira gwikarika. My name is Abdi Malik Omar. Mimi ni mkaaji wa hapa, nimezaliwa hapa. Ni hii kiwanja tulipata kwa mama zetu walipatiwa, walikuwa allocated na County Council back then, 1984. So they have been guarding this place for the last 40 years. Na tumekuwa na changamoto mingi, tumejaribu kudevelop mahali, tumekosa nafasi yote, na hivyo hivyo tu tukaamua tu tuendelee. And this is the only playground, by the way, imebaki Isiolo County. Hakuna kiwanja ingine ya watoto imebaki, ni hii peke yake imebaki. Ile zingine zote zimekuliwa. So recently, kumekuwa na development, tulisikia rumors. Chief Officer Sport came here, he picked the coordinates without the knowledge of anybody in this community. Hakuna mtu alikuwa na habari, he picked the coordinates. Hatujui penye alipeleka ile coordinates. So we were interested, we came together to ask ourselves what's happening. So fortunately, we were able to call the Chief Officer Sport. He came here. Alitapatapa, hakutuambia chochote. Akatuambia sijui kuna plan, ametuletea plan ya kiwanja seven aside without coming here for need assessment, because kisheria lazima ukuje ufanye need assessment ya area, public participation. Hizi zote ni process ya. So after tulisikia watu kuna interested parties, wamama na sisi tulijitokeza tukatengeneza hii ukuta mnaona hapa. Hii yote ni contribution kutoka mfuko zetu individually. Tulikuja tukafanya hivyo. But these people have been persistent. As of now, nothing is transparent, nothing is clear. Hii kiwanja ilitajiwa kitambo sana, 1980, ni playground ya watoto. Sasa wakina mama walianza kuuliza hii kiwanja kama ni playground ya watoto, kuna habari wanasikia kuna wengine wanataka kunyakua. Tukashirikiana from 1980, tukasema kama if it is meant for the children, kiwanja itabaki kuwa ya watoto. Hatuna haja naye. Watu wawili walituma habari ya kwamba wanataka kufanya ABCD hapa, tuka overlook, tukasema wajaribu kukuja in person. Tuka fence na wire mesh na poles. Hiyo wire mesh na poles ilitolewa. Wapita njia, wengine wanapitia kutumia hiyo wire mesh, na wengine wanatumia hiyo poles kama kuni. Ikaenda. Hivi karibuni tukasikia ya kwamba kuna grabbers tena wamejitoa. Grabbers hatujui kwa jina ni nani. We won't allow this, and we are telling the county government of Isiolo, be transparent, be fair to these people. If you want to develop anything, tell them. If you don't tell them, take it somewhere else. And if they do beyond this, we are going to meet them in the corridors of law. We are going to take them into court. We'll define this by law. Sisi hatutaki kutishwa. Wakitaka kufanya kitu, wafanye pahali ingine. Isiolo is too big. Nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cia Weru thaa 7, ugiita kuraya tucokerete na ndeto nkuruki. Nandi no wikire ntumiri eku ya mucemanio, kiatho, kana untu bwa gitumi ukwenda bukinyira mwingi, amwe na ntumiri cia mathiko kiri kameme ka Weru FM 96.4 ntuku cionthe na ciringi 15 aki o kiugo. Ntumiri eku no urete studio cia Weru FM Kirogine Miru mbere ya thaa 11 cia ugoro ntuku cionthe, kana uringe namba iji, 0700 117026 na ugatetheka. Ntumiri iji ikathomagwa thaa 1 cia ugoro o ntuku. Ni bwega nontu bwa gwita na mbere gutugwata mbaru. Ni batwi weru bwaku, atugukinyirie ntumwa eku aria ukwenda ikinya. Weru FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Panda tukupandishe na GOtv this new year. Upgrade leo to the next package, tukupandishe to the next one. My goodness. Ukiwa na GOtv Lite, lipia GOtv Value tuku-upgrade to GOtv Plus. Oh, it's so cool. Pata big value, big entertainment. Really clever play. Perfect! Panda tukupandishe kupata even more with GOtv. Pure serendipity. Upgrade today on the My GOtv app. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Ngakwata ugeni o ringi na nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwithira witite mbere na kurumira ndeto cia Weru thaa 7. Twicokera ni ati ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Onesmus Muthomi Njuki, nathulite nkuruki ya ciringi milioni 23 cia utetheria gukiria cukuru cia uteno bundi kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Kulingana na ngavana Njuki, ywi mworoto jwa gukiria mbeu mbithi na maute mwanya mwanya jaria jakaumbikia kwithira jibatetheria uturone boo. Akiaria riria araruguragia cukuru ya kiubundi ya Kibuka, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi wa Njuki narombire gwikira saini ya milioni 23 cia ngiri 630 mbeca baribari cia gukiria cukuru cia kiubundi kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Today officially commissioned to be a full training and examination center. Tenankeni! 23,630,000 ambaye inapeaniwa hapa, na ile ya Kibuka itabaki wapi? Hapa. Akiuga nwendere gwaka cukuru ino cia kiubundi ntere mwanya mwanya ni kingo ana baumba kuthoma gutena wagagu. Ni ngapi ziko Maara? Tukaangalia ni ngapi ziko Chuka Igamba Ng'ombe, tukaangalia ni ngapi iko Tharaka. Tukasema we need to do affirmative action, na ndio sababu out of the five zile tunajenga katika hii miaka, nne ziko Tharaka constituency, ili itoke ile ilikuwa inaitwa mbili ifike ngapi? Sita. Moja ambayo imebaki pia tujaweka mbali na hapa, tumeweka pahali inaitwa Kajuki. Hapo ndio tuliweka kwa sababu the whole of Igamba Ng'ombe ilikuwa na moja pande ya chini, pahali inaitwa Kajiampao, pande ile ingine ilikuwa na zero. Aga Njuki akiuria akari gutigiri bakwata mbaru cukuru cia kiubundi, amwe na kuuria atongoria ba cukuru ino gwikira koci iria ikwendekana mono kiri ngugi cia ntugu gwa ntugu. Shida kubwa imetukumba kama Kenya ni wagi wa ngugi kana mawira ma kuruta kenda antu metu mona ajira. Na kama tunahitaji maendeleo na ile kitu tunaita advancement in technology, no nginya turute ta acunku, tu support technical courses, kenda antu metu methirwa maina self reliance, kwiruta wira, kurutira antu wira, na muno muno kwandikana. Hiyo ujumbe iendee kwa wale wa tunaita managers na career planners wetu, wale wanatengeneza ma polytechnic zetu. Introduce courses zile zinaendanisha na the new change in technology katika Kenya. Kagitani wa kunje kugite koci cia guceria maiga ma goro kiri cukuru mono iria iri Tharaka agatigiri cikwambirua. Katika Kenya, ukihesabu counties, top five counties zile ziko na madini, Tharaka Nithi is one of them. Na madini yote ya Tharaka Nithi County inapatikana Tharaka constituency. Nthi ino twikaririte ina madini kana maritagwa minerals mengi zaidi, ira ciawa ni athungu, cingi ikagurwa bei rahisi, inaenda kutumika kutengeza vitu, inarudishiwa sisi hapa. So tumesema tuta introduce hiyo course thiini wa politics ya Tharaka, ukona onagia antu baria makugwita atia. Na hata kwanza tukipata wa kwanza Tharaka Nithi katika hiyo department, tunataka a mining officer ambaye ataonyesha watu wetu wa mining na cooperatives madini iko wapi. As long as I'm the governor, nobody will come to force you ati ondoka kidogo ni mine, akuondoe. Na kukuondoa ni kumaanisha akupanga. Hiyo tukatai, lakini tunataka wakati huo ikifika, vijana wetu wale wamesomea polytechnics zetu, mambo ya mining, ndio wanasaidia wale watu ambao wanafanya mining ndio wapate kitu. So mining courses must be introduced in our polytechnics in Tharaka constituency, in Tharaka Nithi County, ili Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Tharaka, cukuruni ya Kibuka Vocation College, mbitwa Paul Ogwa Kabithi. Tugita mbere ni ati ngavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti noritie thirikari ukulukira rwang'i rwa ugima bwa mwiri utiire bakwithira bakiagirithia mitambo ya mubango ya SHA ibo kenda utiira Akenya bonthe bakwithira bakiamukira utungata ukulukira SHA. Ariuga thina iria ithirite kuyirwa ki mitambo ya mubango juu ni iretete mpangaratano iria ithirite ikionekana. Try to survive on own source, but it's becoming very difficult. So for me as governor, what I can say is that all the monies that we have treated our patients, let us get the monies back so that we can buy more medicine. More medicine, as you know, it's just common sense. Most of the people now are just coming to the government hospitals, and it's becoming difficult for us. People saying the money is not going to government, it's going to people's pocket. We have government agencies that should be doing that job to try and find out where the money is going. So the government agencies that are there should really do the investigations to find out what is happening. Nkatho cia mwanya mono kiwe mutegeri na ki bonthe bara bomba kwithira bekinyaniria ndeto cia Weru thaa 7 ntuku ya rwari. Ngakwendera kaita akia na ntuku injia yoyo ritani mupia Murungu.